bailile ó Cleachtadh 8.2 a réir, capital 8 tríoch stríoch go dó agus tá ag fecinn ar ceist 15 inis. Ok, so sin é. Now, fecinn sé seo beánaí difriúil, mar níl gachrad ar taobh amháin cothrom le náid. So an seo caithimid an cothromóide a agrú le go méid taobh amháin cothrom le nílas. Ok, so sin an céad rud ní raibh é sin le déanamh going sa céad ceist a bhíogain a réir, bhí gachrad ar taobh amháin cothrom le nílas nó náid hena féin. But le haige seo caithimid é a agrú. So an rud atá chur stacaring ná an trí seo, bhhailinn go bhfuil a náid an seo. So cuireann lúda trí le gach taobh, agus scríobham an sin 3x chearnatha móda 5x lúda trí Foirmle cailíonn siad sin amach, so tá mé fágtha le náid an seo. So inis tá gachrad ar taobh amháin cothrom le nílas, cothrom le náid. Ok, so an sin caithimid mé an taobh sin den a actórú go hiomlán. So caithimid é seo a actórú. So ar dús caithimid mé an factor cuideannas airde a thriaile. Now níl aon rud a haon isteach in san nimhre 3, 5 agus lúda 3. Agus níl aon athróg a haon isteach in x chearnatha x agus gan aon rud. Okay, so níl aon factor cuideann is airde. Níl aon factor cuideann in éair. Ok, so níos an céad rud eile atá le tríaile ná an bosca. So cad é 3 fá lúda 3, bhil sin lúda 9. So cad iad na factóirí de lúda 9? As lúda 9 fá 1 or 9 fá lúda 1. Lúda 3 fá 3, no. 3 fá lúda 3, but is é sin an rud céine just in order friúil, so cuireann amach é seo. Scrismad amach é sin. Ok, so níos an bhfuil aon rud a simíonn sús 5. Pardon? Ok, an bhfuil aon pair of factóirí an seo go bhfuil isceil a simíonn sús 5 móda 5. So feic an seo, lúda 9 móda 1 is lúda 8. 9 lúda 1 sin 8. Lúda 3 móda 3 sin 9. 3 lúda 3 sin 9. So níl aon rud is simíonn sús 5 móda 5. So ní I bríonn an bosca, so níos caithimid dul go dtí an Foirmle. Ok, so an seo 3x chearnatha móda 5x lúda 3 cothrom le náid. So tá A cothrom le 3, tá B cothrom le móda 5, agus tá C cothrom le lúda 3. Ok, so feic an seo tá mé chur an highlighter ar an móda C cothrom le lúda 3. It's anna táchtach, cos annach a daoine den siad a rúd ar an lúda an seo, agus just cuireann siad C cothrom le 3, which is mí ceart. So C cothrom le lúda 3. So má siad sin na ABCs, tá an X, canéis sin thógáil an seo, but fágad mé. Ok, so tá X chuna bheith cothrom le lúda 5. Okay, so an B lúda 5 móda nó lúd. And then B chearnatha is 5 chearnatha. Lúda 4 fá A is 3. And C sin lúda 3. Go léir thar dó fá 3. Okay, ar ríis tá sé anna táchtach go bhfuil an lúda 5 seo roinnta ar an dó fá 3 comá, agus annach a daoine fágann siad amach é. Ok, so lúda 5 móda nó lúda, feic 5, cuir seo de ormháin, nó déine de ceann, but déon cinnta go bhaig tú é ghearta. Ok, lúda fá lúda sin móda, car fá 3 sin 2, fá 3 sin 36, go léir thar 6, dó fá 3 6, lúda 5 móda nó lúda, feic 5 agus 36 sin 61.
agus go léirhaintar sé. So inis an oit chun é chur isteach ad ormhán, agus dearann sé carcadí gáónna dethúlach. So tá gá cheist inis a gin seo. So arís cuioine go gcónaí dúirmar tá gá freigraí a gin le haig an nuid seo. Tá 15 fréamhchearnach 61 thar sé. nó tá 15 fréamhchearnach 61 thar sé. So chuirteach ad ormhónaí. So brú códán ar dús an sin 15 móda fréamhchearnach 61 thar sé. Agus fáin tú 9.47 8 3 7 4 9 4 6. No. Is féidir just brú back, the back button, agus brú nuair hricinn tú an óid seo, just brú DEL, delete, agus chuirteach luda. So an scoil é seo gad 15 fréamhchearnach 61 thar sé. So an sin brú cothrom agus beg agus escadí. So an sin you have 12.13 cúig 9 4 1 6 1 3. Agus carcadí gáónna dethúlach atá teastáil uainn. So chuirmid an busca timpeall an céad gáónad. Tá sé sin cúig nó níos mó, so tain sé sin sús. Tá sé sin cúig nó níos mó, so tain sé seo sús cumá. So tá ag go deireadh 9.47 nó 12.14. So sin iad ar dá freigra, ar gá fréamhacha nó ar gá réitigh. Okay? Roots or solutions.